w moim pierwszym odcinku z serii mysg.pl, a dokładnie z Blitz SG. Co to jest to Blitz SG i czym się różni od samego Survival Games? A właśnie tym, że można wybrać klasy, a ja nie zdążyłem. Nawet nie zdążyłem do skrzynek. Można wybrać klasy oraz jest Blitz Start. A Blitz Start to jest coś takiego, że jak to znajdziemy, możemy wybrać jakąś fajną rzecz, że na przykład przeciwnik zostanie porażony piorunem i od razu ginie, albo że wszystkich przeciwników wysadza w powietrze, oni spadają, nie tracą całego życia, zostają im 2 serduszka. Więc naprawdę bardzo przydatne. Na przykład X-Man jest, wtedy dostajemy 10 level enchantingu. Na klasy jeżeli wybierzemy grubego ninja czy żołnierza, dostajemy miecz. Jeżeli wybierzemy na przykład szpiega, dostajemy budki i gdy klikniemy shift, to wtedy nie widać w budkach, więc bardzo przydatne. Niestety wtedy tracimy jedzonko. Lag. Klasy można ulepszać. Za każdym ulepszoną klasę dostajemy coś lepszego. Dobra, idę kogoś poszukać, bo trochę nudno być poszukać te skrzynki. To jest w ogóle mój drugi filmik na YouTube. Pierwszy to było intro pokazowe i próbne. Podkreślam, próbne. Ponieważ pracuję nad nowym, dużo lepszym intrem. Więc to intro, co było na początku, to jest tylko próbne intro. A jak tu wyjść? Następny odcinek z MysG, czyli Kubę Gamę, będzie, tak mi się wydaje, że zrobimy sobie quick. A quick polega na tym, że po starcie dostajemy od razu motykę i strzelamy z motyki jak z pistoletu. Można spokojnie sobie... Tylko musimy coś zrobić najpierw. Myślę, że to będzie wszystko. Dednął. W ostatniej chwili się na kompas popatrzyłem. On tak za mną idzie. Ja nawet nic nie zauważyłem. Ale na szczęście dead byłem. Dead. Gdzie jest następny przeciwnik? Miał lepszą broń ode mnie, bo miał żelazny miecz. To jeszcze szybko lecimy na następną arenę i to będzie koniec odcinka pierwszego. Jaką by tu arenkę wejść? Mam już arenę. O, jak miło, ta sama.
Wezmę sobie klasę grubego. Rozbiję wodę. No, szybko nie zaczniemy. Lagi. Nienawidzę tych lagów. Dwa, jeden. Lag. Ale co najlepiej karmienie. Iść tutaj. Stań. Nienawidzę tych lagów! Złe, niedobre, wkurzające. Czy ty chcesz arbuzem zabić? Bo stamtąd nie wyjdzie, Nie ma dobrej broni, jak widzę, to... Jeżeli tam zostanie w meczu, to i tak ten mecz przegrał. Może sedno wystarczy, tym ze złotym. Tylko, że mnie pewnie zabije, bo mam te lagi. Ale ktoś tutaj był. What the fuck? Jakie lagi! No co, spróbuję coś zrobić z tymi lagami. Przepraszam za te lagi. W następnym odcinku mam nadzieję, że już ich nie będzie. Jeżeli wam się odcinek podobał, dajcie